Hey, what's up? This is Khushbu with another question of surface areas and volumes. This is exercise 2.20.2, page number 20.20, question 8 from Adi Sharma. It says, if the radius of the base of a cone is half, एक cone है, उसके base radius को अगर हमने half कर दिया, keeping the height same और height same है, what is the volume of reduced cone to the volume of original cone? तो पहले एक actual cone था, जिसका radius था r and height was h. This is the actual cone. With r as radius and height as h, इसकी हमने अगर height as it is रखी है, but radius is reduced, so radius is half and height is still the same, तो हमें इन दोनों का volume निकालना है. So this is the original cone and this is reduced cone. So हम let करते हैं, let radius and height of original cone be r and h. तो इसकी वॉल्यूम क्या आएगी? वॉल्यूम ऑफ ओरिजिनल कोन which is v1 equals 1/3 pi r square h. So ये होगी इसकी वॉल्यूम. नाउ हम लेट करते हैं that radius of reduced cone be r by 2 because radius is half. तो उसको हाफ करेंगे be r by 2 and height be h. So volume of reduced cone, that means V2 will be equal to 1/3 pi r by 2 का square into h. So radius अब half वाला लेंगे. अब हमें फाइंड करना है इन दोनों का रेशियो, वॉल्यूम ऑफ रिड्यूस्ड कोन टू वॉल्यूम ऑफ ओरिजिनल कोन. तो पहले रिड्यूस्ड कोन की लिखनी है which is V2 by V1. So V2 is 1/3 pi r square by 4 into h by 1/3 pi r square h. So 1/3 से 1/3 कैंसिल, pi से pi कैंसिल, h से h कैंसिल, r square से r square कैंसिल. हमारे पास बचा 1/4 डिवाइड बाय 1. So basically हमें रिड्यूस्ड कोन की वॉल्यूम टू ओरिजिनल कोन निकालनी थी. So reduced कोन हमारे पास है 1/4 by 1. So this means 1/4. So volume is 1:4. So reduced cone की volume is to original cone is 1:4. So this was 8 questions from exercise 20.2 and do watch the next video for some more questions. Goodbye.